dæmi okkur í þessi vess, Matteus 13. kafli, fyrstu 23 vessin í kaflunum. En náður kannski við dæmi okkur í þetta, þá kannski áðurinn ég gleymi því, út af því ég glemd að skrifa þetta, þá er þetta mjög uppbyrjandi vess, finnst mér. Svona kannski sérstaklega þegar þú ert á okkurum erfiðum stað að dreifa út tvagnarindinu, ég veit nú ekki hvernig ókinn á að er, allavega það sem ég hef heyrt að því sem að Jonathan er að fara þá er ekki mjög mikið fólk sem er að leitast eftir trúnni eins og reynda Bibla segir okkur að engin leitast eftir trúnni en einhverju leiti þá er sumum stöðum bara lítur allt út fyrir það að það er miklu erfiðara að dreifa fagnaðarindri og ég held að flest öll okkar höfum lentið í henni inni bara að finna fyrir vonleysi af hverju eru hjörtu Íslendinga svona ókislega hörð og af hverju viljið ekki taka móti þessu orði og ég held að þetta sé uppurandi vess bara svona, mér langar að fara út af því að þetta hefði örgulega passa betur ekstra seinna inn í predikunum minni en ég skrifa þetta hérna yfir ég held að þetta sé uppurandi vess fyrir okkur í dag út af því að við sjáum að hvernig Guð hefur hannað fagnaðarindi, hvernig Guð hefur hannað orð sitt þá hefur hann hannað það til þess að margfaldast eins og við sjáum í sögunni hér að þegar einhver einstaklingur tekur við þessu orði þá er það gert svo að orðið margfaldi, svo að fagnaðarindið breyðist og Mér bara að við höfum það í huga, sérstaklega þú ert komin á einhvern stað þar sem að þú ert þreyttur og ert að spyrja Guð af hverju er engin Íslendingur sem vill heyra þennan boðskap. Þennan fallegasta boðskap sem ég veit af hverju vill engin taka við honum. Þá skulum við muna að samkvæmt þessu þá er þetta orð fagnaðarindið gert til þess að margfaldast og það í sjálfum sér er mögnuð von fyrir okkur fyrir Ísland. Að það er von þrátt fyrir hversu dimmt ástandið er og þrátt fyrir hvað mennirnir segja eða fólki segir. En ég hef oft pælt í þessar spurningu og gennum tíðina hef ég pælt í þessar spurningu hvað er tilgangur kirkjunar og það er mismunandi hlutir mismunandi lið innan kirkjunar sem leggja áherslu á mismunandi hluti sem kirkjan á að vera að gefa einhliðin segir kannski að kirkjan á að vera að gefa von og það er að við svo leitir rétt og aðri segja að kirkjan á að vera svona siðferðislegur bendill samfélagsins að við eigum að vera í sjónvarpinu að segja Iðrist, hægið ykkur eins og kristi fólk þetta er rétt og þetta er rátt eitthvað til því kannski sjáum fátæka, eru kannski sumar kirkjur sem er allar í því bara að sjá fátæka og við sjáum þetta að það er í Nýja testamentinu líka og kannski aðri sem leggja á félagslíf, við þurfum að gefa öldruðum félagslíf eða ungum félagslíf aðri sem leggja áherslu á að gera sunnudaskóla aðri sem kannski leggja áherslu á okkur sérstaka þjónustur sem kirkjan á að vera sinna og kannski aðri sem leggja áherslu á að predika orð Guðs sem er mjög gott. En hvað er það sem að kirkjan á að vera að gera og hver hefur það vald til að segja hvað kirkjan á að vera að gera? Því að í dag á Íslandi, við það er rétt að vona að þetta sé ekki í okkar kirkju en í kirkjunni yfir höfuð á Íslandi eða það sem kallar sig kirkja, þá er þetta rosalega svona óljóst. Hver hefur aðeins það valdið til að segja hver tilgangur kirkjunar er? Þetta fólkið í kirkjunni getum við haft samnaðarfund og sagt herðu, nú ætlum við að leggja fókusin á félagslíf og ef að meiri hlutin er sammála þá gerum við það og það er tilgangur kirkjunar. Er það biskup þjóðkirkjunar á Íslandi? Það er hægt að vona ekki, hún hefur breytt skoðan nokkur sinnum. Er það páin? Kaðoski Páin, einhverjum ástæðan þá halda allir að hann sem mjög merkileg manneski er það hann sem á að leggja okkar verkefni fyrir hver kirkjan er og hvað hann á að vera að gera. Mér lögur að vera svolítið old school og segja Jesús eigi að vera að gera þetta. Og í samkvæmt Jesús brefinu 5. kapla 23. versi og Kolossi brefinu 1.18 þá sjáum við það að Jesús Kristur er höfuð kirkjunar. Að það er engin maður sem getur sagt ég er höfuð kirkjunar og við föttum að ef einhver höfuð leið og einhver limur er afskorin af höfðinu þá byrjar sá limur að rotna og þjónar á endanum engan tilgangi. Þú getur kallaði kirkju en ef þú gerir ekki, ef þú ert ekki tengdur höfðinu þá mynd þú rotna og þá mynd þú deyja. Og í dag þá talar heldur Jesús Kristur meðal annars hvað kirkjan á að vera að gera og með langar að lesa þessi 23 vers. Sama dag gekk Jesús að heiman og settist við vatnið. Svo mikill mannfjöldi safnaðist að honum að hann var að stíga í bát og setja þar en allt fólkið stóð á ströndinni. Hann talaði margt til þeirra í dæmisögum. Hann sagði, sámaður gekk út að sá og þá er hann sáði fjall sumt hjá götinni og fuglar komu og átið það upp. Sumt fjall í grýttajörð
þar sem var lítill jarðvegur og það rann skjótt upp því að það hafði ekki djúpa jörð. Þegar sólin hækkaði, visnaði það og sökum þess að það hafði ekki rætur þá skrælnaði það. Sumt fjall með að þyrna og þyrnanir uxu og kefði það en sumt fjall í góða jörð og bara ávöxt. Sumt hundrafaldan, sumt sextugfaldan og sumt þrítugfaldan. Hver sem eyru hefur hann heyri. Og þá komu lærisverðir til hans og spurðu, hvers vegna talar þú þið til þeirra í dæmisögum? Hann svaraði, ykkur gefið að þekkja leyndardóm himnaríkis, hinum það ekki gefið. Því að þeim sem hefur mun gefið verða og hann mun hafa gnægð en frá þeim sem eigi hefur mun tekið verða jafnvel það sem hann hefur. Þess vegna tala ég til þeirra í dæmisögum að sjáandi sjáu þeir ekki og heyrandi heyra þeir ekki né skilja. Á þeim ræti spádómur Jesaja, með eyrunum munu þér heyra og alls ekki skilja og sjáandi munu þér horfa og ekkert sjá því að hjarta líðs þessa sljótt orðið og illa heyra þeir með eyrum sínum og augunum hafa þeir lokað svo að þeir sjáu ekki með augunum nið heyri með eyrunum og skilja með hjartanu og snúi sér og ég lækni þá. En sæl eru augu ykkar. Að þau sjá og eyru ykkar og þau heyra, sannlega segi ykkur. Margir spámenn og réttlátir þráðu að sjá það sem þér sjáuð, en sáu það ekki. Og heyra það sem þér heyrið, en heyrðu það ekki. Heyrið þá hvað dæmisaganum sáðmanninn merkir. Þegar einhver heyrir orðin ríkið og skilur ekki, þá kemur hinn vondi og rænir því sem sáð var í hjarta hans. Það sem sáð var við götuna merkir þetta. Það sem sáð var í grýttajörð merkir þann sem tekur við orðinu með fögnuðu leið og hann heyrir það en hefur engar rótfestu. Hann kvikull og þrengingin verður eða ofsóknvenn og orðsins bregst hann þegar. Það er sáð var með þyrna merkir þann sem heyrir orðið en ágir heimsins og tál auðanvana kefja orðið svo að það ber engan ávöxt. En það er sáð var í góða jörð merkir þann sem heyrir orðið og skilur það. Hann er sá sem ber ávöxt og gefur af sér hundrafalt, sextugfalt og þrítugfalt. Þannig að það merkilegt að við erum komin að þennan kafla 13 og í köflum 11 og 12 þá erum við búin að sjá að Jesus Kristur er búin að fara hann er búin að boða fagnaðarinn, hann er búin að segja fólki frá hver hann og það mjög mismunandi hvernig fólk tekur við þessu orði. Og við sjáum að fólkið tekur mjög mismyndi í hann. Aðrir eru að segja, það Messias? Sum eru að segja, nei, þetta djöfullin sjálfur. Getur verið að þetta sé Guð sjálfur? Nei, þetta djöfullin sjálfur. Og það mjög svona vítt og breytt hvernig fólk tekur því sem að Jesus Kristur að gera og hverju hann að segja. Og ég man að á senasta stráka kvöldi þá var það allir Friðberg sem sagði það að hvernig hann horfir á Biblíuna eins og Guð með barnamáli að útskýra fyrir börnum sínum hver hann að ef hann myndi setja allar sínar hugsanir eins og hann hugsar þær, þá myndum við ekki skilja eitt en eitt. Sem hefur svolítið fyndin hugmynd út að hann er margir guðfræðingar sem horfa á sig svona, ég guðfræðingur og svona. Það myndi gera þig bara sérfræðing í barnamáli guðs. Og minnst það gott, en minnst það eiginlega mest sýnast, ég glemd að skipta því ég held áfram að lesa, minnst það mest sýnast í þessum dæmisögum sem Jesus kemur. Hann er núna að reyna að útskýra einhvern risan stóran sannleik, einhvern alvarlegan sannleik og hann er að lýsa því með einföldum orðum svo að við skiljum hver þessi stóri sannleikur sem hann er að reyna að bera í ljós. Ef hann myndi reyna að lýsa öllu himnaríki eða lýsa öllum hugsunum Guðs, þá gæti við ekki skiljað og þá gæti við ekki sagt frá því. En hér hann að segja stóran sannleik, alvarlegan sannleik á einfaldan hátt. Og í þessum kafla þá er hann allur kaflinn er dæmisögur. 13. kaflinn í Matteus guðspjalli dæmisögur. Nú eins og ég sagði áðan þá í 11. og 12. kafla þá er fólk búin að taka mismyndi við boðskap Jesu Krist en núna er hann að útskýra af hverju. Hvernig getur það verið að einn kallaði djöfilinn og annar kallaði Guð? Hvernig getur það verið að einn segir þetta Guðs murði og annar segir nei, hann að vinna fyrir djöfilinn sjálfan? Og í þessari dæmisögu hann að útskýra það og textin í dag, hann dýla við tvennt, hann dýla við þessa dæmisögu sáningamanninn og líka tilgangin af hverju talar í dæmisögum, af hverju talar ekki bara beint út það sem þú vilt segja. Og restin af kafla 13 ekkert nema dæmisögur, þannig að það er kannski gott að leggja grunni fyrir af hverju talar Jesús Kristur í dæmisögum. Og
Það mjög mismunandi túlkanir á af hverju þeir gera þetta. Ég hef heyrt til dæmis túlkanir að Guð vissi að Jesús þannig að vissi að þeir myndi ekki taka við boðskapnum. Þannig að hann ákveða að hlýða þeim við þeim dóm að heyra boðskapin og ákveða að taka ekki við honum. En allavega þegar ég les textan í dag, í dæmisögunni sjálfi, þá finnst mér Jesús gefa okkur nokkur svör. Sumir segjast ekki skilja viðlíkingar Krist og ég held að það sé ástæðan fyrir því að þeir vilja ekki skilja. Leið og einhver hefði heyrt þessi fyrstu vers, þá hefði þú áttað þig á að hann væri að raun að segja eitthvað. Þetta ekki bara einhver saga sem hann allt einu, þú veist, hérna fullt af fólki komið að honum. Það mikið af fólki, hann þarf að setjast út á báti sinn út á sjó svo þessi ekki að þrengja að honum. Og hann byrjar bara að tala einhver sáðumann. Ég held að flest allir sem eru þannig að þeir heyra þennan boðskap og þeir vita að það einhver meiri sannleikur heldur bara akkurat þetta. Og þeir segjast ekki skilja við líkar út af því að þeir vilja ekki skilja og þeir heyra hvað hann segir en vilja ekki skilja það eða að taka afleiðingum þess. Þetta því að líf mitt þarf að breytast, þetta því að staða mín þarf að breytast, þetta því að hugsunarháttur minn þarf að breytast, hverjum ég þjóna þarf að breytast og svo framvegis og framvegis. Og okkur gefið að skilja vegna þess að við höfum snúið okkur og hann hefur læknað okkur eins og hann segir hann í endanum á 15. versi. Við sjáum að lærisvennir leið og hann talar í dæmisögum þá komaði til hans. Af hverju ertu að segja þetta í dæmisögum? Getur sagt okkur hvað ertu að meina með þessum dæmisögum? Og þá sjáum við að hann útleggur dæmisöguna fyrir það og segir þetta er það sem ég var að meina með sáðmannum, þetta er það sem ég var að meina með þessu sæði og þessari jörð og svo framvegis og framvegis. Punktur Krist er að fólk þegar það heyri dæmisögur þá á það að fatta hann er að reyna að predika stóran sannleik og punkturinn er að snúa sér eins og við sjáum þannig því að hjarta lýsa sér sljótt orðið og illa heyra þeim með eyrum sínum og augunum hafði þeir lokað svo að þeir sjá ekki með augunum né heyri með eyrunum og skilja með hjartanu og snúi sér og ég lækni þá. Að punkturinn með dæmisögunum er að það sem að lærisvenar Jesús Krist gera, þeir snúa sér og spyrja, ég er ekki að fatta nákvæmlega hver er punkturinn á bak við þessa dæmisögu, Guð, hvað er það að segja? Getur þú sagt mér útskýrt betur fyrir mér hvað sáðmaðurinn merkir, hvað þessi grundvöllur merkir og svo framvegis. Þetta er boðskapur okkar trúar. Snúði ykkur frá einhverju verra til einhvers betra og ekki bara einhvers betra heldur það besta sem er Jesús Kristur. Og þetta er búið Krist. Snúði ykkur frá stöðum okkar, þægindum, frá hillum manna, frá lifandi fyrir munalífið. Snúðum okkur til Krist. Og ég held að punkturinn á bakvið það er dæmisögur sem við munum heyra restum af þessum kafla er sá að við eigum að snúa okkur í orð Guðs sjálft til að skilja hvaða sannleikur er verið að segja. Að þegar að hann gekk á jörðinni þá var punkturinn á bakvið að fólk myndi ekki bara heyra þessar sögur og verið að þetta er skrítum gæ. Fullt af fólki inn á og hann byrja bara að tala um einhvern sáðmann sem var að sá. Skrítið. Ég er farin eitthvað annað. Þetta var punkturinn þessi að þau ætti að fatta að sannleikurinn er eitthvað meiri heldur en við heyrum bara með eyrunum. En ég þarf að snúa mig til hans til þess að þekkja hver sannleikurinn er. Ég held að hvernig við gerum það í dag er við snúum okkur í orð Guðs sem segir okkur hver sannleikurinn er. Sem gefur okkur, breytir hugafara okkur, breytir hjartalagi okkar og við breytumst í ljósi þess. Snúa okkur frá því að reyna finna hrós í eigin góðverkum og snúa okkur til þess að við áttum okkur á þörf og frelsara. Snúa okkur til mín, segir Jesús Kristur, allir þeir sem erfiðið og þunga byrja berið og ég mun veit ykkur hvíld. Og Jesús Kristur, hann tala mjög oft himnaríki. Seinna í kapla 13, hann tala hann að himnaríki eins og lítið fræ. Og það verður gaman þegar við förum í það, en fyrir mörgum þá sjáum við lítið fræ og við hugsum ekki mikið það. Og ég held að það sé ástæðan fyrir því að hann lýsir himnaríki sem lítið fræ. Að þegar himnaríki kemur og brýst inn í jörðina, þegar Jesús kemur og eins og við sáum bara nokkur um þessum á undan þegar farið segjanum voru ásakana að vera djöfullin sjálfur og hann segir ef þið getið ekki þrætt að ég sé ekki sinn smurði þá vitið þið að himnaríki er mætt á svæðið og hann talar oft himnaríki og á seinni versum þá talar hann þetta litla fræ en þegar þetta fræ fellur í jörð og það byrjar að bara ávöxt og það byrjar að vaxa og það verður að tré, að þá verður allt einu miklu meira úr þessu litla fræi.
Það veðrar vestu storma, það margfaldast. Það stendur í áranna rás. Jesús kemur ekki og flest allt sem að mannfólkinu finnst merkilegt og gott að hafa bæði áður en að Jesús Kristur kom og eftir að hann kom sárvantaði í þjónustu Jesú Krist. Þú veist, hann var ekki með her, hann var ekki með pólitískt vald, hann var ekki ríkur, hann var ekki fagur að sjá, hann var ekki með eitthvað svakalega marga fylgjendur og endanum var hann myrtur eins og hver annar glæpamaður. En við sjáum í dag þegar við horfum tilbaka yfir áran og rás og við sjáum hver eru áhrif hans. Að rétt eins og þetta litla fræ og allir horfa þetta litla fræ og hugsa þetta ekki rosalega mikið. En þegar það sjá áhrif þess þegar þetta dettur í jörðu og þegar þetta verður tré og þegar þetta verður stórt og þegar þetta búið að veðra vestu storma en hús okkar hafa fallið. Að þá sjáum við, ok, það eitthvað meira bak við þetta fræ. En núna þegar við horfum tilbaka yfir áran og rás og þá sjáum við áhrif hans. Við sjáum að eins og fræ þá hefur verk hans staðið í gennum aldana rás, vald hans hefur staðið lengur en þjóðir, en einræðisherrar, en bókmettir, en iðnaðir, hvað annar, við getum ímynda okkur, hans áhrif, hans vald hefur staðið lengur. Og þessi maður hefur margfaldast sig eins og engin annar hefur gert. Og það sem er mannaði, jafnvel í dag, þá snýst dagatalið okkar þennan mann, Jesú Krist. Bókstaflegur dagur okkar snýst í kringum þennan mann, Jesú Krist. En dæmisagan, hún lýsir þessum fjórum aðstæðum og mér langar bara að snögla að við förum í þessar fjórum aðstæður. Númer eitt, þá er einhver sem heyrir fagnarindi og hann skilur ekki fagnarindi. En djöfullan kemur og stelur því sæði áður en það ber ávöxt. Og það er merkilegt hvað maðurinn, hvað okkur auðveldlega skemmt. Það er svo auðvelt að ná aðtilið okkar af ykkur eins og þannig hvað segir Biblíun okkur hver djöfullin er, hann er engill ljós, hann kemur og hann tælir í burtu með ykkur svona tímabundinni hamingju, tímabundinni ánægju, tímabundinni gleði og tælir þið burt frá eilífri hamingju, eilífri gleði. Og það er magnað bara að hugsa merkilegt hvað maðurinn tilbúin að afneita eilífri hamingju fyrir eitthvað sem lítur út fyrir að gefa tímabundna ánægju. Og númer tvö þá er þessi einstaklingur sem tekur orðinu fagnandi og hefur engar rótfestu. Hann gefst undan þegar hann átti að segja á að það kostar eitthvað að fylgja Jesú Kristi. Og ég held allir hér inni hafi lent í að við höfum haft þessa mannesku í líf okkar, ég vil í kirkjunni. Veist það, eitthvað mannskja sem lítur allt út fyrir að þú sért að fatta þetta, að þú sért að ná í kringum þetta, en á einhverjum ástæðum þá nærðu ekki rótfestu og gefst undan þegar þú áttaðið á því að það kostar að fylgja Jesú Kristi. Og það er svolítið merkilegt að kirkjan í dag, þá höfum við oft reynda svona markasitja, reynda að gera trúna þægilegri, svona byttu þessa bæn, segðu abrakadabra og þá ert þú honum kristinn. En það sem Jesús segir, hann segir, stoppaðu, hugsaðu Það er heimskur maður sem byrjar að byggja hús án þess að pæla í hvað kostar að byggja húsið. Og áður en hún gerist fylgjandi minn, þá skal þau stoppa og hugsaðu ertu tilbúin að greiða það verð? Ertu tilbúin að taka kostnaðunum á bakvið það? Og hér er flokkur af fólki sem vill allt en vill ekki borga fyrir neitt. Í gennum tíðina hafa menn ég er að hlusta á fyrirlestra um kirkjusöguna og er akkurat núna á tímabilinu í Englandi þar sem að Bloody Mary tók við völdin og svo er ekki Elizabeth sem var held ég hann að systirinnar og ég man ekki nafni á hann núna en það var maður sem þetta var byrjun og hann að enskri kirkjunni Anglican Church og Hann skrifaði undir játningu að hann var að predika trúvillu þegar hann var að tala að hann var í mótmælandi. Hann var á móti í kaþólsku kirkjunni og hennar boðskap og hann hélt að myndi að halda lífi en svo kom í ljós að Bloody Mary var búin að ákveða, hún kallaðist Bloody Mary eftir að hún drap fullt af kristnum, að hún var búin að ákveða að hann myndi deyja hvort þið er. Og þá sagði hann fyrir framan alla að til þess að segja og sýn ykkur
að það sem ég skrifaði undir var falskt og ég trúi því og treysti að það sem ég boðaði var rétt orð Guðs, að þá mun ég fyrst brenna þá hendi sem skrifaði undir þennan pappír. Og það kveikt í og hann stingur hendinu út í eldin og heldur hendinu úti til þess að kveikja í hendinu sem skrifaði undir pappírinn. Og á þessu tímabili þá var annar gæi sem heitir Fox og byrjar að skrifa bækur um fólk sem lætur líf sitt fyrir trúna og skrifar á endanum Fox's Book of Martyrs sem gerist mikið í Englandi á þessu tímabili. Það er magnað að í gennum tíðina þá hefur fólk oft á tíðum vitnað hversu merkilegur, hversu verðugur Jesús Kristur með sínu eigin blóði, með þjáningum. Með því að segja, þú getur tekið hús mitt, þú getur tekið þægindi mín, þú getur tekið fjármagn mitt, þú getur tekið allt í þessu lífi og ég hef samt hamingju. Ég hef samt gleði. Að þú getur ekki tekið þennan boðskap, þú getur ekki tekið fagnarefndið. Og þess magna enn í dag. Þetta var ekki eitthvað sem gerðist þá, ekki eitthvað sem gerðist fyrir 500 árum. Þetta gerist enn í dag. Og það eru sömu kristnir sem ígið þess að tölu rosalega mikið og segja kannski 100.000 manns hafa dáið á einu ári fyrir trúna sína. Og það tölur eru oftast ekki réttar en búist er við því að 8.000 manns á hverju einasta ári deyja fyrir sína trú. Að líklegast eftir samkomin í dag eru tveir einstaklingar búin að deyja frekar en að afneita Jesu Kristi sem drottni. Hverjum einasta deyja? 22 einstaklingar. Næstu því einn á hverjum klukkutíma. En í dag er fólk að vitna hversu verður er Guð? Hversu góður er Kristur? Og það gera það með blóði sinu. Rómverjarnir voru duglegir að finna nýja leiði til að drepa kristna og pína þá og svo framvegis. Og enn í dag er þetta að gera, svo þeim allan heim. 22 einstaklingar á dag. Og til er fólk samt sem vill trúna en vill ekki borga neitt fyrir hana. Það vill eiga allt en vill ekki borga fyrir neitt. Og því mér þetta oftast út af því að við sjáum ekki hversu magnaður Kristur er. Við sjáum ekki gildi Jesu Krist. Við sjáum ekki gildi Guðs í sjálfu sér. Við segjum Guð, gefðu mér hendina þeina í staðum fyrir að leitast eftir auglítans. Hver ert þú? Mér langar að þekka þig. Þá leitist þú eftir hvað getur gert fyrir mig? Hvað getur gefið mér? Hvað eru plúsanin við það að fylgja þér? Og númer þrjú, þá sjáum við þess aðstæður þess sem heyrir orðið en tælist frekar í elska munaðalífi frekar Krist og því ber engan ávöxt á endanum deyr til er fólk sem gerir sömu mistök og Adam og Eva. Hver eru mistök Adam og Eva önnur en svo að þau efuðust að Guð væri góður? Guð, það gæti verið að þú sért að fela eitthvað hamingju frá okkur sem að þú vilt ekki sýna okkur. Og við ætlum að treysta því og við ætlum að sjá hvort það sé hamingja fyrir utan þig. Og oftar en ekki þegar við sjáum synd í okkar eigin lífi þá er þetta rekið aftur í þetta skurgóðadyrkun. Við efumst að Guð sé góður. Ef við elskum syndin okkar það mikið að við ákveðum að velja syndina frekar en Guð þá erum við að segja Guð, ég treysti því ekki að þú sért góður. Ég treysti því ekki að þú sért að leitast eftir minni hamingju og minni gleði. Ég held að hamingja mín er að finna einhvers staðar annars staðar, einhvers staðar fyrir utan þig. Og ég ætla að finna hana sjálfur. Svolítið hrokið þessu. Það segir við almáttugan fullkominn Guð, ég held að ég viti aðeins betur en þú. Hvað gerir mig glaðan? Og ég ætla að leita þar. Flest öll synd okkar má reykja aftur til vantraust og góðmennsku Guðs og er ekkert annað en skurgóðadyrkun. Skurgóðadyrkun er þegar við látum eitthvað annað í stað Guðs. Það sem Guð á að vera og við segjum, herriði, þessi upplifun, þessi peningar, þessi eignir, þetta líf, þessi tegund af lífi, þessi maki mun gefa mér hamingju frekar en Guð. Það er við að setja eitthvað annað í stað Guðs og fyrir marga er það vald, það er frægð. Það er græðki, það er peningar og hér er fólk sem vill trúna að það vill enda niðurstöðu trúnar. En það vill ekki afleiðingar hennar og daglegt líf okkar. Það segja, mér langar alveg að komast til himna.
Mér langar ekki að þjást að eilu. En mér langar ekki að hafa eitthvað svona áhrif á mitt líf. Og ég held að þetta því miður lýsi örugglega flestum þeim sem kalla sig kristna á Íslandi í dag. Hér annað fólk, önnur tegjandi fólki sem auðvitað skemmt og svo fjórði. Þessi einstaklingur sá sem heyrir orðið og skilur það og vex og ber ávöxt og margfaldast. Hér manneskja sem heyrir orðið og afvegaleist ekki, hann heyrir orðið og sér það í réttu ljósi að hér boðskapur sem þess virði að deyja fyrir og lifa fyrir. Hann heyrir orðið og sér Krist og í ljósi hans þá fölnar allar tælingar og allar ljómi veralegar að hluta. Og það því að Kristur mun betri, það því að ég treysti að hann góður. Ég treysti að það sem hann hefur sagt fyrir mitt líf, að hann sé að leitast eftir minni hamingju og í honum sé hamingja. Og eins og textin útskýrir þá greina munurinn þessi að allir, í aðstöðu 1, 2, 3 og 4, það heyra allir boðskapin. En númer 4 skilur boðskapin. Hann skilur. Hann heyrir ekki bara Jesu Krist, hann skilur verðmæti Krist. Hann heyrir ekki bara frelsara, hann skilur þörf sína á frelsara. Hann heyrir ekki bara gott orð, heldur skilur að þetta orð er þess virði að lifa og deyja fyrir. Þetta orð er þess virði að breyta til lífi sínu fyrir. Afneita stöðu sinni, þægindum til þess að elta þennan mann, Jesu Krist, er þess virði. Og ég man... Hefur einhver farið í Tívoli? Ekstra er ekki á Íslandi. Ok, hefur einhver farið á Tívoli á Íslandi? Ég held að, með þetta Tívoli einu sem komin að, have you experienced Icelandic Tívoli? No, not quite. Ok, you're in luck, my friend. Ok, þannig að ég man ég ólst upp og ég var alltaf geðveikt spenntur þegar Tívoli kom. Út af því að fyrir það fyrsta þá þurfti ég ekki að borga fyrir það. Ég fatt að segna mér hvað var ógeðslega dýrt að fara í þetta tjóli. En ég var bara spenntur út af þetta á breyting. Og ég man ég voru til Bandaríkjunum og ég var búin að vera í 3 ár. Ég var að fara aftur heim og við ákveðum að taka ferð til Atlanta, Georgia. Og við fórum í Six Flags. Og Six Flags, það sem ég upplifði var held ég fljótasti rússibanni í heimi. Svo... held ég stæðsta fallturn í öllum Bandaríkjunum og svo upplýði ég til þess rússibanna það sem ég hjekk, þú veist það var ekkit fyrir neða mig, ég hjekk og teinarnir voru fyrir ofan mig og ég man, ég hugsaði bara þetta er geðveikt og reyndar nema fallturnin það var ógeðslegt og þeir eru svona einhvern sick joke að þegar þú komst upp að þannig þá eru svona hölluðu sætana þínu fram þannig að þú byrjar bara að horfa niður. Og ég áttaði mig ekki á hversu lofthættur ég var, þetta leit einhvern veginn ekki rosalega hátt. En svo þegar ég komin upp, þá var ég veist ekki hvert ég ætlaði, sko. Og svo er hann að 3, 2, sleftan. Og það var ógeðslegt, allavega. Ég ætla ekki að fara að útskýra Tívoli, en nokkrum vikur seinna þá var ég komin aftur til Íslands og ég fór í Íslands Tívoli. Fyrst alveg áttaði mig á því, þetta er ógeðslega dýrt. Ég borgaði 700 kall til þess að fara í klessubíla, held ég, eða eitthvað hún leys. Og í öðru lagi fatta ég hvað, þetta er öfulegt. Þetta er ógæsla lélegt. Þetta Tívoli sem var á bílastæðinu í Smáralindum það tíma. Og ég, kannski er þetta ekki alveg fullnægjandi viðlíking. En þetta svona lýsir því að eitthvað sem mér fannst einu sinni geðvegt, þegar ég opnaði að upplifa Tívoli Six Flags í Atlanta, Georgia, þá var þetta orðið prump. Þetta var ekki orðið neitt. Þetta var orðið dýrt, þetta var ömulegt, engin gleði í þessu út af því að ég var búin að upplifa hraðasta rússibanna í heimi. Og það sem þið kallið fallturn, hvað sem þetta drastli er, þá er þetta ekki fallturn. Ég skal segja ykkur hvernig upplifi fallturn og það er ekki þessi upplifun. Hún er mun hræðilegri en þessi. Og þetta ætti að vera okkar upplifun þegar þú kynnist Jesu Kristi. Þá ættu við, jafnvel það sem var spennandi áður fyrir, jafnvel það sem við horfum og ég hlakkaði til þess að Tívoli koma. Í ljósi þess að nú hefur við upplifað raunverulega hamingju, þá ætti hitt að fölna. Því að hann er mun betri og hann er mun betri heldur en munurinn á Six Flags og Tívolíun á Íslandi. Hann er mun betri en allt sem þetta líf hefur upp á að bjóða. Og þegar við horfum á dæmisöguna, þá sjáum við að það hlutverk sem Guð spilar í þessari dæmisögu er að hann er sálmaðurinn.
ég held að oft margir og ég hef orðið á þessu dæmisögu á þess að pæla mikið í henni ég bjóst alltaf við að kristnigæinn væri sáðmaðurinn sá sem var að sá hann að fagnaður undurinn hver sem hann fór en hér er það merkilega Guð hann sá sem gefur orðið hann sá sem opnar veginn fyrir trú, fyrir vöxt, fyrir hamingju og þegar við spyrjum okkur hver kristni í dæmisögunni þá sjáum við að við erum númer fjögur sá sem heyrir orðið og ber ávöxt Og það merkilega að Biblan gefur ekki val. Hún segir ekki, ef þú ert svona típa sem ber ávöxt, þá skalt þú fóra að bera ávöxt ef það hentar þínu lífi, eða svona, heldur segir að bara, sá sem heyrir orðið, ber ávöxt. Það mismunandi ávöxtir, spilum mismunandi hlutverk, sumir eru hundrafaldir ávöxt, sumir sextufaldir, sumir þrítufaldir, en okkur ber að margfaldast. Okkur ber að segja frá okkur ber að bera ávöxt ber að bera ávöxt nú svo kristni svo sem tekur við orðinu og merkilegt að já, og nútíma kristnir þeir ítta oft undir þessa hefð þessa hugmyndum að já ok, gæðin sem talar, predikarinn hann á að bera ávöxt, hann á að segja fólki frá og ég veit að ég held að flest allir í okkar kirkju gera þetta ekki en þetta svona ítir undir margstar það sem að Það eitthvað svona superstar kristin sem á að sjá að segja fólki frá og svo það venjulega fólki sem kemur bara og horfir á hann á sunnudöfum eða hvað sem það Sem við segja, ok, það presturinn eða biskupinn sem sérum að segja fólki frá kristinni trú en meðan við þessa dæmisögu þá það greinlega allir kristnir sem ber að segja fólki frá. Og ástæðan fyrir til dæmis, ég kalla mig ekki prest út af því að kirkjan segir að í fyrsta Pétursbréfi að við erum öll prestar. Ef þú ert kristin, þá ert þú prestur. Og gefa þá hugmyndum að já, ég prestur lostaðan baptistakirkja eins og það sé eitthvað svona einn gæi sem presturinn gefur ranga hugmynd maður langar ekki að gefa þá ranga hugmynd við berum ávöxt og eða vilja vita hvað þetta fyrsta Pétursbréfi 2:9 þetta með heilagt prestafélag og verkefni okkar ennþá sama og það var fyrir 2000 árum farið út og gera alla þjóður að lærisvinnum þetta verkefni kirkjunar Þetta er ekki verkefni einhverja sérstakara einstaklinga hér inni. Þetta er ekki verkefni svona, já, Catherine búin að lesa rosalega mikið. Hún kannski tilbúin að segja ykkur frá eða Raggi. Hann ekkert mál fyrir hann að standa upp bara í einhverjum hóp og bregja öskra á og yðristi. Það er gæðin sem á að vera að segja fólki frá. Við getum ekki ítt þessari byrði yfir annað fólk. Samkvæmt þessari dæmisögu þá ber okkur öllum að bera ávöxt. Nú orðið, það er boðskapurinn okkar sem er enn líka old school, hann hefur ekki breyst. Aðferðafræðin hefur breyst, tæknin hefur breyst, boðskapurinn er sá hinn sami. Við þurfum ekki að uppfara hann því að það ekki betra boðskapur en það sem við höfum. Og við sjáum að þessi boðskapur að málar mjög dökka mynd hvar við erum í trúnni. Og ég held við höfum öll fagnaðarindi hér inni og heilt fagnaðarindi. Að við erum í þörf, við þurfum að láta frelsa okkur, við getum ekki staðið frammi fyrir heilugum guði því að við erum óheilug. Og góðverk okkar, þau hreinsa ekki þau slæmu verk sem við höfum nú þegar fram. Að við fæðum stinni þetta vonleysi. Við fæðum stinni það að við þurfum að fara alls að halda. Og það manna að því meira sem maður horfir á mig, því meira sem ég einbleiti á mín góðverk, einblíni á minn lifnaðarhátt og horfis á hver guð þá sé ég mig fjarlægast guð. Áðan að ég fattaði fagnaðarindi þá fannst mér eins og ég var í guðværi ljósið og eina sem gerðist í mínu lífi var að ég var að fjarlægast hægt og rólega. Og því meira sem ég fjarlægast ljósið, því meira tekur myrkrið við. Því meira sem ég fjarlægast hitan, því meira tekur kuldin við. Og svo sem magna þetta vers í Jóhannes guðspjalli, fyrsta kafla sem ég langar að við lesum. Hið sanna ljós sem upplýsir hvern mann kom nú í heiminn. Hann var í heiminum og heiminum var orðin til fyrir hann en heiminum þekkti hann ekki. Hann kom til einnar sinnar. En hans eigin menn tóku ekki við honum. En öllum þeim sem tóku við honum gaf hann rétt til að verða Guðs börn. Þeim er trúa á nafn hans. Þeir eru ekki af blóði bornir, ekki af holds, vild, ni manns, vilja heldur af Guði fættir. Og í þessum
dimma raunveruleika, það sem að við erum búin að vera fjarlægast ljósi, það sem við, okkar þörf er að vaxa og vaxa á frelsara, við erum í vonleysa okkar, við erum í dimmunni því að við höfum fjarlægst skapar okkar á ljósið. Að þá kemur þetta, að ljósið nálgast okkur. Að þegar við gátum ekki nálgast himnaríki, þá kemur himnaríki til okkar og í því að við gátum ekki brúa bilið, þá brúar Guð bilið og það afleiðingar sem við áttum skilið fyrir okkar synd bar Jesús Kristur á krossin. Það skuldabréf sem við gátum ekki borgað var nelt á krossin og þessi ást kallar komdu til mín. Og hún heimtar líf okkar, hjart okkar, sál okkar og allt. Og það kannski margir sem mun segja, Guð, ertu ekki svolítið sálsælskur, viltu bara allt? Get ég ekki haft neitt fyrir sjálf mig? En þetta gerir tvennt, þetta gerir að Guð er dillegur í okkar lífi og þetta er fyrir okkar hamingi. Því að þetta er það sem þú og ég erum sköpuð fyrir, við erum sköpuð fyrir þetta samband. Og þannig er þetta fyrir okkar hamingju. Nú, eins og tré og gróður er hannaði til að margfaldast, þá er sannleikurinn sá hann sami okkur sem segist fyrir fylgjöndu Krist. Boðskapurinn gerist ekki betri en þetta. Við höfum besta boðskap, bestu sögu sem þessi heimur hefur heyrt og okkur ber að bera ávöxt. Við höfum að spyrja sjálfan okkur, hvernig lítið það út? Hef ég tækið fyrir vinnunni, hef ég tækið fyrir með ykkur sérstökum vinum eða fjölskyldu? Hvað hef ég fyrir að mæta hvað, sama kaffihúsið aftur og aftur? Geti kynst ekkur um að sagt ekkur frá? Geti farið í klippingu alltaf hjá sömu konun eða kallinum og sagt frá? Hún verður að tala við mig í 40 mínútur. Geti ég tróðið fagnaðarindinni þarinn? Hvernig getum við sagt frá? Hvernig getum við margfaldast? Því að þetta gert til þess að margfaldast. Og því miður Herbalife og Sinsino og að standa sig mun betur heldur kirkjan í nútíma samfélagi. Og þú getur sannfært mig að þessar vörur séu góðar og hollar eða hvað það en þú getur aldrei sannfært mig að það eru betri en svo boðskapur sem við berum. Það er ekkert í þessum heimi betra en svo boðskapur sem við berum. Og minnst þið magna að ég fór að horfa á Revenant, ógeðslega góð mynd. Og ég upplifi, þú veist, mér langar ekki að gefa of háar væntingar, en þetta ógeðslega góð mynd. Og ég upplifi mig eftir á, ég gat ekki þagað þessa mynd. Ég þurfti að segja allavega þrema einstaklingum að fara og horfa á þessa mynd. Hún geðveik, farið á hún bíó. Þú veist, ég þurfti að segja öllum. Og ég hugsaði líka daginn eftir bara, hvað hefur verið bara alltaf svona með fagnarinn? Hvað hefur verið alltaf svona aggressivur við að koma orðin út? Og ég veit að fólk móðgast mun meira heldur en hei, ég mæli með þessari bíómynd. Hei, þú ert syndari sem þarfst á frelsar að halda. Ég veit að boðskapurinn mun öðruvísi og kannski þyngri. En hvernig lítið það út fyrir okkur að bera ávöxt að margfaldast? Jesús fór á móti allri trúaformulunni fyrir hans tíma. Og við erum trén sem vitna gildi Guðs, megi líf okkar sína hversu brotin við erum en hversu magnaður Guð er. Og það er ekkert orð betra, það er ekkert orð ljúfara en þetta. Og kristnir í mæli með að við erum, þessir eins og Dietrich Bonhoeffer sagði það, held ég að hafa verið deyjandi menn, predikandi til deyjandi heims. Sjáum verðmæti Krist, heyrum fallegustu söguna sem heimurinn hefur heyrt og boðum hana. Og auðvitað með ég heyr nokkar leiða til betri skilnings. Og ég veit ekki hvar við erum út að við getum ekki dæmt hvar sál okkur hjarta en ef þú ert hér inni og þú ert nafn Kristinn. Þú ert einu af þeir sem segist ára Kristinn og þú ert kannski ekki búin að taka hann inn að rætur. Þú ert kannski ekki búin að demba er alveg í orðið eða tilbúin að borga allt sem þarf að borga til þess að fylgja Jesu Kristi þá segi ég þér að gerast nokkurn veginn kristin er ekki til en svo að fara nokkurn veginn í fallegastökk Nonni, er hægt að fara nokkurn veginn í fallegastökk þú bara ferði í fallegastökk eða ekki ef þú fer nokkurn veginn í fallegastökk þá veistu að þú fóst ekki alveg í fallegastökk og gerast nokkurn veginn kristin er ekki til annarkvort hoppar við ekki. Og þú ferð, já, sér þú kostnaðin, kannski ertu að hugsa, þetta er svolítið mikið, þarf ég virkilega að gefa allt mitt líf, en ég byrð þig, sjáðu Jesu Krist, sjáðu að hann er mun verðugur en allt annað sem þitt líf hefur upp á að bjóða.
sérðu Tælandi, munaðalífið, kallandi, hey, það skemmtun hér. Horfðu á hamingjuna sem Kristur hefur umfram þessa hamingju sem gefur kannski tímabundna gleði en leiðir til dauða. Ég byðum að við megum öll heyra hér í dag og skilja. Nú að Dietrich Bonhoeffer, til þess að enda þetta, var að Dietrich Bonhoeffer sem sagði að þegar Jesús kallar mannesku þá kallar hann á hana að koma og deyja og þetta við hæfið því að þessi einstaklingur var svo hengdur fyrir að drepa Hitler og rétt áður en að það var ráðist á þrælbúðunar sem hann var í haldi. En hann segir henni þetta, ákall Krist er ákall að lifa öðru lífi, lifa með annan drottin fyrir annað ríki. Ákall Krist er að lifa sem ferðalangur í þessum heimi, vitandi það að heimili okkar er af annari gerð, af annari tegund. Og þetta boða stendur til boða öllum hér í dag, Jesús kallar, komdu og deyðu. Og það kannski margir sem heyra þetta og þeir skilja engan veginn boðskapin. Hvað meinaru komdu og deyðu? Hvernig bóðir þetta? Hvað það reyna að selja mér með þessu slógani? Komdu og deyðu. En það sem málið, ef þú ert jörðin sem tekur vel við orðið Guðs, þá fattaru gildinu sem þessi boðskapur hefur. Boðskapurinn er þessi, komdu og deyðu. En vá, er hann þess virði að deyja fyrir? Hefur hann meiri hamingju heldur en allt annað sem þetta líf hefur upp á að bjóða? Þrátt fyrir að þetta búa sér þungt og kostnaðasamt þá það fallegasta sem þú hefur heyrt ef þú skilur það. Og þetta orðið sem kirkjan predikar og hvað gerir hún þá? Afleiðing þessa boðskaps hefur mjög víðtæk áhrif. Hvernig getur kirkjan ekki fyrirgefið þegar við sjáum hvernig Guð fyrirgaf okkur? Hvernig getur við ekki gefið fátækum þegar við sjáum að við áttum ekkert og hann gaf okkur allt? Í ljósi þess hvernig Guð hefur elskað okkur, hvernig getur kirkjan ekki elskað? Og eins og við spurðum í beðum hver er tilgangur kirkjunar mjög víðtækur. Og þetta kannski svara spurningunni ekki neitt. Kirkjan á að lifa þessum boðskap, boða þennan boðskap og það hefur mjög víðtæk áhrif. Það þýðir að við predikum. Það þýðir að við sýnum í verki að við raunverulega trúum þeim boðskap sem við predikum. Það þýðir að við reynum að gefa fátækum, sjáum fátæka því að Guð sá okkur og sérum okkur þegar við höfum ekkert honum að bjóða. Og afleiðing þess raunverulega er magnaður. Og það sem ég vil leggja áhersla á er margir leggja áhersla á verk kirkjunar eins og það sé aðalmálið. Að hvað kirkjan gerir er það sem skiptir mesta máli. En ég vil segja okkur í dag fyrst og fremst hvað kirkjan trúir skiptir mesta máli. Og það er rétt eins og tunglið ber ekkert ljós í sjálfum sér, heldur endurspeglar ljós sólarinnar, að þá er verk kirkjunar bera ekkert ljós í sjálfum sér nema endurspeglar raunveruleikan að Jesús Kristur hefur elskað okkur í vonleysu okkar. Og ef að verk okkar eru ekki endurspeglar raunveruleika nema það að við séum bara spóla áfram, af hverju elskum við? Ekki hugmynd en við viljum elska. Af hverju fyrirgjum við? Ekki hugmynd. Okkur finnst það vera rétt. Að þá er verkin dauð í sjálfu sér. Okkar góðverk endurspegla fallegustu sögu sem heiminn hefur heyrt og það að okkur var fyrirgefið, skuld okkur var greitt og vegurinn var lagður fyrir okkar hamingju. Skulum byggja saman. Kannski við fáum Heather afturinn og hún leiði lofgjöruna. Faðir, við játum drottina að þú hefur nálgast okkur. Þú hefur greitt veginn. Þú hefur opinberað þína ást. Þú hefur opinberað hver þú ert, drottinn, og við þökkum þér fyrir það, drottinn, að þú hefur náð til okkar. Að ef við erum hér í dag og við köllumst þín börn, þá er það út af því að þú hefur opnað leiðina. Að þú hefur elskað þegar við gátum ekki elskað tilbaka. Að þú hefur fyrirgefið þegar við gátum ekkert gefið þér tilbaka. Við játum það drottinn enn í dag að hversu oft það er sem við tökum augun okkar af þessu fagnaðarindi og ofta sem að við leggjum alla áhersluna aftur á að gera eitthvað sérstakar hlut en gleymum af hverju gerum við þennan sérstakar hlut. Af hverju? Hver er tilgangur kirkjunar? Drottinn við gleymum oft. Það
Það ekki í að gera þessa hluti, það að endurspegla fallegustu sögu sem við höfum heyrt, þessi heimur hefur heyrt og séð, drottinu, við fáum að skilja. Það að þú frelsaðir okkur í vonleysi okkar og þú ert magnaður Guð og átt skilið, drottinu, dauða okkar. Ekki bara dauða okkar, þú átt skilið okkar daglega líf. Ég beit rottinum að þú varvitur okkur, þú leiðir okkur. Í þessari viku megum við endurspegla þessa sögu. Hjálpaðu okkur að hafa augu sem horfa til þín þegar það gengur vel og það kannski munaðalífi sem tælir okkur þegar gengur erfilega og það kannski erfiðin sem tæl okkur í að spyrja spurninga Guð, ertu góður? Þetta megum að hafa augun á fagnarhundur, megum að hafa augun á krossinum megum að minnast þess að þú ert góður, þú elskaðir okkur þrátt fyrir að við gátum ekkert gert þess að elska þetta baka Megi líf okkar endur speikla þessa sögu, sína þennan raunveruleika. Megi söngur okkar snúast í kringum það verk sem þú hefur gert fyrir okkur, drottinn. Og megum við ekki bara að syngja það þegar við komum saman á sunnudögum. Megi líf okkar segja sömu sögu, megi góðverk okkar segja sömu sögu, drottinn. Ég byggum að varvita okkur og leiða okkur. Ég byggum að styrkja okkur í trúnni. Í Jesu heilaga nafni. Amen.